Kijk, vooral met die kijker dan. Woorden bewust. Ik kan hem niet per ongeluk uitdrukken. Nee. Nee. Oh ja, ze moeten. Ja. Die moet zeggen wat er aan. Lukt het? Ja, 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 met ja. zijn telefoon. Ja. Ja, dat lukt wel. Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Maar even. Zo haak ze dan dat. Bon, nos ta back live awor aki for di Rijksministerraad. Nos ta mirando caba cu e diferente chefmenan. Nos ta mira Minister Martin y tambe su Rainan. Anto nos ta mira señor Van Huffelen, su vocero tambe cla pa Rainan. Asina cu nan sali nos lo tin nan pa nos por tene nan con a bay. A bay hopi lihe. Mi no ta mirando Gabinete di Kòrsou ainda. Mi no sa, mi no ta mirando ainda. E dos otro si mi ta mira afuera ta berdad hopi mi no ta, mi no por tin bista riba dje. Dos otro si mi tin bista riba dje, mi no ta. Señora Van Huffelen, keda nan ta wardando awor aki, señora Kaag, no, nan ta bini nanan. Ok, nou, het was snel. Ja, ja we hebben kort met elkaar gesproken, maar we waren het ook met elkaar eens en dat, dat versnelt natuurlijk de vergadering. Ik ga straks nog aan mijn collega's van de ministerraad meer vertellen over mijn reis langs alle zes de eilanden. Wat ontzettend bijzonder was, waar ik veel heb gezien, hele mooie kansen, veel ook problemen die er zijn. Misschien bijvoorbeeld van armoede, onderwijs, thema's rondom het milieu, klimaat en energie. En daar gaan we het zeker ook in de komende jaren nog veel over hebben, denk ik. En is dat een, een bepaalde boodschap die u de collega's wilt meegeven? Nou ja, die boodschap is eigenlijk een boodschap die gaat natuurlijk over de schoonheid van de eilanden en zeker ook over alle kansen die er zijn. Maar ik heb natuurlijk ook tijdens mijn reis met ongelooflijk veel mensen gesproken die merken hoe, nou ja, hoe bijvoorbeeld veel mensen problemen hebben met het rondkomen, van hun salaris niet kunnen rondkomen. En nou ja, ik ben naar een supermarkt geweest, de prijsvergelijkingen gedaan met de extreem, zelfs op Saba, 11 euro voor een pot pindakaas. Nou ja, dat is natuurlijk gewoon voor bijna niemand te betalen. Ja. En daarnaast hebben we natuurlijk heel erg gekeken naar milieu, naar klimaat en energie, wat ook heel erg belangrijk is. Te zorgen dat er veel meer duurzame energie nog komt. Veel eilanden zijn er al heel erg hard mee aan het werk, maar daar een stap verder zetten en daarmee ook minder afhankelijk te worden van de prijsfluctuaties van de veranderende prijzen van olie en gas. Dat zijn denk ik ook echt onderwerpen om verder mee te gaan met elkaar. Maar nu met Oekraïne. Ja, is daarover gesproken? Is daarover gesproken? Over, sorry, over? Oekraïne. Oekraïne. Oekraïne, zeker. Ja, er is zeker over gesproken vandaag ook, over dit onderwerp. Natuurlijk gaan we daar veel uitgebreider nog over wisselen ook. Maar een aantal mensen heeft aangegeven, vooral vanuit Aruba, maar het werd gesteund door de andere landen, dat natuurlijk de problematiek in Oekraïne, wat vreselijk is voor de mensen van Oekraïne zelf, maar ook dichterbij komt als het gaat over inderdaad dat dat effecten heeft bijvoorbeeld op de prijs van energie. Die is al heel hoog op alle eilanden, maar die zou daardoor nog wel eens verder en hoger kunnen worden. Daar hebben we het zeker over gehad dat we dat met elkaar moeten bewaken en in de gaten houden. En er is ook wel aangegeven, maar daar kunt u misschien iets meer aan geven, dat er ook zorg is vanuit de steun die er is vanuit Venezuela. Een land dat natuurlijk veel dichter bij het Caribische gebied ligt dan bij Nederland. Maar ook onderwerpen, denk ik, om verder met elkaar goed van gedachten over te wisselen. Ja. Graag Ja, gedaan. dankjewel. Dan wacht me. Sir Manuel, Ucrania, hoe is het hier? Qual vai com a reunião? Tá, hopi bom. Vai mais ganhar os trabalhos. Si, hopi bon. Mi ta kere Porque ku e sekretario di Estado a bisa tambe nos a papia algemeen tambe tokante e situashon di Ukraina. A presentá e bezorgdheid tambe di parti di Kòrsou i nos a puntra kiko ta e konsekuenshanan naturalmente pa pa Kòrsou mirando tur e kosnan aki, no Kòrsou so pero tur e islanan. Kolega di Aruba tambe a ondersteunen den e parti aki. Nos a puntra di parti Venezuela e nos a puntra tambe e parti finansiero pasobra mirando ku tur prijs subi ku tur e inkortenan ku nos tin awor ki efekto lo e por tini riba ki efekto lo e por tini tambe riba nos pasobra nos ta bezig ta kort e nos ta bezig ku landspaket hervormingen etcetera pa nan tene kuenta ku esei mas ta sekretaris indiká tambe ku e ta bay sinta ku nos. Ki bo ke men esei pa tene kuenta kuné konkretamente? Wak mirando ku nos ta bezig ta kort kaba di riba salariosnan, nos ta bezig ta kort diferente kosnan den sistema di gobièrnu pa nos paga gastu pa e hervormingnan ku nos tin ku tuma lugá. Bo por imaginá bo ku e hendenan tin e krap kaba. Pero si e gastunan subi, des gasolin subi, awa subi, gas subi, etcetera, e ta pone èkstra druk riba e hendenan pasobra nan tin ménos sèn i nan tin ku sak mas tantu. Dus den kuadro ei mi a presentá esei dilanti na nan awor ei, anto Staatssecretaris sigur ta tin esei komo atenshon, anto nos ta bay papia daarover den siman. Bo sa papia algu di bo koho? No, pasobra no ta e tema ainda. Mi ta kere awor ki komo koho ta mandá pa e parlamentonan, ta e parlamentonan awor tin nan trabou di bay hasi nan investigashonnan, lesa nan koho i hasi nan preguntanan ku nan tin. Anto despues ku yega e fase siguiente mi ta kere nos lo pone koho trobe riba agenda. Nan mi ripití e pregunta ku masivo wòrdu hasi nos lun òf siman pasá, no, tur e siman pasá pasobra tabata kinanan. Ora ku ta tin espasio pa negoshá, renegoshá, abo por a yama Kòrsou i indiká esaki nto baña ku no la dal bai ki kos di manera ta abas? No, wak, bo tin ku mira esaki, den un gobièrnu semper tin negoshashon pero tin tambe komunikashon interno. Naturalmente lo mi no bay duna bo informashon di komunikashonnan interno ku mi ta hasi ku mi gobièrnu òf no. Loke ta importante ta ku uiteindelijk nos a yega na un konsensus, nos a tuma e desishon pa sigui e trayekto di e koho, e koho a wòrdu hibá na parlamento. Anto mi ta kere ta esei ta e liña ku nos tur tin ku sigui. Lo ta nifiká ku ta tin e yamadanan pa Kòrsou si e último reis ku Komo gevolmachtigde minister bo mester tin kontakto naturalmente ku Kòrsou despues di un RMS sigur pa bo por papia ku bo minister tokante di e situashon. Anto naturalmente semper tin komunikashon. Dus ainanan mi por mi por bisa no, semper nos tin komunikashon ku otro. Anto kiko tin den e komunikashon no ta relevante, ta e importansha ta e final di e desishon ku wòrdu tumá. Anto e desishon no ta wòrdu tumá dor di ami, ta wòrdu tumá konhuntamente den e Raad van Ministers. Man komende bo. Ja, mevrouw Van Huffelen, staatssecretaris Van Huffelen noemde de, de situatie in de Oekraïne. Ja. Daar is in over gesproken. Klopt. Dat was ja, ook hoe, mijn vraag. Ja, wat de, ja, wat de Mi wak si mi por haña mi PCI. Un rato si mi papia ku ne apart. Si, kòp bai, kòp bai ku e punto di Oekraïne aki. Bueno, ta asina ki ku tabata mas un wake up call pa nan ta konsiente ku na momento ku un desishon wòrdu tuma na Den Haag, ku esaki tambe por tin impakto òf manera ta bisa na ingles repercussion pa ku e islanan den área di Karibe. Histórikamente nos tin Segunda Guera Mundial kaminda ku desishonnan wòrdu tuma na Europa, Guera Mundial ta going on feroz ki bandanan i anos tambe haña nos ku poko torpedo, poko situashonnan hopi ferfelo, nos grandinan por konta nos ta kon nan a biba e eksperiencia ei, pues nos no mester tuma a la ligera, manera ta bisa na spañó, ora ku algo asina aki susedé, kiko por ta e posibel impaktonan pa ku nos isla. Daarnaast bo ta haya tambe ku awor ki kaba e prijzen di petroleo por ehèmpel tabata oumentando sin e konflikto. Dus nos pregunta ta, kiko ta bai susedé awor ku tin un konflikto i kon esaki ta bai impaktá nos en bista ku anos ta islanan, tantu Kòrsou, Aruba i San Martin, ku ta importá práktikamente tur kos ku nos ta konsumí riba e islanan. Pues e impakto pa nos awor aki, tin salaris en kòrting, tin tur e kosnan aki ku nos ta bezig kuné pa motibu di covid, pero awor ki tin un elemento ku ta bin adishonal, sin keda sin menshoná e aspekto Venezuela ku inkondishonalmente ta sostené Rusia. Pues, mi ta kere awe tabata un un reunion kaminda nos ta habi nan wowo ku hey, ora ku bosnan tuma un desishon kòrda di ne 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 nos tambe mee. Pero kiko kiko bo ta bisa ok a base di e situashon aki lo por bini kambio aden den lokual kaminda ku nos ya nos ta negoshando kaba? No, no, Bo tin un ehèmpel? No, mi no mi no tin un ehèmpel fiho, mi ta kere awe ta mas un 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 manera mi a kuminsá anteriormente un eye opener. Hey, Kòrda riba nos na momento di desishonnan, pasobra kualkier desishon ku wòrdu tumá aki na adelante tin impakto pa ku nos. Anto djaki na adelante nos ta kuminsá pone riba un balansa. pa ku nos por tin ehèmpel, i no solamente ehèmpel di kon ku nos ta sinti, pero ehèmpelnan tangibel di kon ku ta susedé. Si e punto di Kulina aki no tabata riba mesa, lo tabata tin entre otro e 12.6% ei di Aruba ei ketu bai. Si, no, no, nos ta den kombersashon ketu bai ku e staatssecretaris, e ta di opinion ku meskos gobièrnu di Hulanda in zijn algemeen ku tanten ku nos ta risibí e e e e financiële steun di Hulanda no por devolbé bèk na e klase trahadó e 12.5 ku 12.6%. P'esei kaba ya tabata un diskushon pasobra un dado momento ku nos ta bisa si pero nos por demostrá ku sifranan manera mi a bisa awor e tangible ku nos ta riba kaminda di rekuperashon i bo mester bid aan perspectief ora ku bo ta ora bo ta bin ku medida. Entonces e diskushon ei tabata tei kabe staatssecretaris tambe a hiba diferente kombersashon ku nos premier na Aruba riba e tema aki pero adishonal awoki a bin un konflikto. Bo a komprende? Entonces awo a bin un chèri riba e bolo i nos tin ku keda tene esei na kuenta pasobra inflashon por hasi ku bo pueblo di la nochi a la mañana ta kai den pobresa. Eksakto. Entonces imagina bo kiko e impakto ta pa isnan ku ta importá mas di 90% di loke nan ta konsumí riba e isla. Ami ta tèn na Alemania, mi a tèn, dja mi bin aki nan, mi a tèn na un 88, aña pasá mi a tèn na un 24. I bo ta i bo ta mira esei ta Alemania. Sí. Aki nan na Hulanda e ta riba dos Ta dos kaba, sí, ta dos kaba. Mi bek mi tin mi tin ku yende riba dos mi bek. Anto kiko ta pasa ora bo ta mira ora bo bai supermerkado ke esei nan aki nan mes na Hulanda ya nan a bereken dor riba e prijs di oumento di gasolin riba produktonan. Sí, Anto bo ta korekto. mira kon e prijs ta Korekto, subi sí. ke esei nan. Anto ami semper ta bisa oke bro mi ta wak Hulanda pasobra mi ta na Hulanda na e momentonan aki pero magina bo mi isla ku tin ku importa tur kos pasobra por lo menos Akinan nan ta planta, nan ta, bo sa. Awor einan mi ke bai, bo sa, bo sa ke mi ta yama di nos tur tres islanan of tur seis islanan, ta 2016, 17, no, 18, 19 nan Maduro sera frontera. Nos no be planta na gran eskala den islanan. Nos nos no ta tuma kon aki komo posibilidat nunka. Bo ta e kos ta straño di nos kulturanan. Mi por bisa di mi parti komo gevolmachtigde minister mi a purba i ta purbando ke tu bai e ultimo cuatro añanan aki di stimula hende pa inverti riba nos isla pa loke ta e parti di sector primario. Pero ki ta pasa cu asina bo acerca hende, vooral door di e covid aki, e pandemia, osea e tur desaroyo e tabata ta, nan ta bisa bo what's in for me. Dus e ora ey mi ta bisa no, pero wara, bo tin cu bay inverti den islanan. Mira wak con bo ta trece e tres islanan. Mi ta tin hasta un ehempel di tene Por ta nos ta bisa aki un tempo na Aruba nos ta planta lechuga, na Kòrsou nos ta planta tomati i na Bonaire nos ta planta kòkòmber i nos ta sòrg ora pa akuerdonan di belasting por tin libre importashon for di e islanan i asina aki bo sa bo ta suplementá bo islanan i asina bo ta hasi'le rendabel pa por tin e sektor primario ta drai riba e islanan etcetera. Tur e kos ta zona bunita pero ki ta pasa ku ora bo aserká e Empresanan ku realmente ta invertí i bin ku esaki, promé ku nan ta wak, vooral ku nan a sufri pèrdida pa motibu di covid, what's in it for me? Anto bo no bo no por sinta na mesa ku hende ku ta ku ta bin ku e mentalidat en bo mester ègt sinta na mesa ku hende ta bisa, hm, aki tin un oportunidat pa mi pa mi por traha plaka. Na bo manera esei ta un otro mentalidat i nos no a yega na e partinan korekto pa nos por stimulá e desaroyo enanan. Bèrdat nos ta bisa dikon nos no bai over na planta? Pak, si nos sigui ku e manera artesanal, e manera tradishonal di planta riba e islanan, nos no por produsí na eskala grandi di tal manera ku ta bira rendabel. I esei ta loke hopi hende tin ku komprondé. I ta p'esei, muy apesar di e covid aki, muy apesar ku e frontera a sera, tòg nos no a bai den último tres añanan aki den e direkshon ku nos mester a bai. Mi tin un kompania hulandes ku si bo sinta kuné mañan meinta, e ta kla pa subi avion. Otro mañan yega isla ei bona, anto pa ku e bista di basi negoshi di mi contact mi mi tin cabo Well, well, di contacto ku ma, ma topa hopi ku a bisa asina, anto ora ku nan a wak ku nan di ku bai invertí. So ora ku mi ta papia di invertí, laga mi bisa bo ku mi no ta inver, mi no ta papia di invershon solamente e parti finansiero, pero e materia prima, i e materia prima ta nos hendenan. No kere ku bo ta bai establesé bo kompania na Aruba, Kòrsou, Boneiru, anto bo no ta ni sikiera zòrg, por ehèmpel, si bo papia di sektor primario, ku ta bin un opleiding op mbo nivo, kaminda ku hende ta siña kon bo ta planta den e sistemanan moderno di awendia. Kiko ta hydroponics? Ah, kiko ta, por ehèmpel, e sistema di planta bailaira, etcetera. Dus tur e konan aki tin un siensia su tras. Anto si ora bo di komo kompania bo mester ta konsiente ku bo mester bai invertí tambe den hende. Anto e nan ta bin e knelpunt, ku no ta kuestion ku bo ta djis bin a bo tin un saku di plaka, no, e ta un desaroyo, meskos ku tempu nos ta tin e refinerianan na Aruba i Kòrsou por ehèmpel, ku ora ku nan a bin nan a stablesé nan a zòrg pa tin opleidingen, e hende ta siña kiko ta pipe fitting, kiko ta traha ku petroleo, kiko ta wèldo, kiko ta wèldo bou di awa, dus nan ta tin nan nan sistema di eduká e trahador pa nan desaroyá nan mes den nan empresa. Pero esei ta desaroyo nan ke islanan kier. No solamente un hende ku ta loko pa bin invertí gana plaka, no, no, no. No, mi, mi ta bisando bo ku tin un proyekto, manera bo a bisa aki, tin un proyekto den pipeline pa start na Kòrsou asina aki, pero e burokrasia tin awantá ainda, ke men di ta un kos ku ta kanando, pero ya mi sa te kon leu nan ta bai logra yega kristalisá hopi liye kuné, pero e kompania a sali for djaki. Ora bo wak mi, bo ta comprende si ku mi bo hasi uitspraken pa Kòrsou. No, no, mi ta comprende bo, pero no, loke mi ke men ku bo ta ku, mi loke mi ke men ku bo ta ku si bo bisa mi si e kompania aki lo lo sinta ku bo di Aruba tambe, esei mi tin Nos ta sigur. nos ta habri pa sinta ku tur hende. Ok, ok. Esei tanten ku e ta un proyekto i un kompania ku tin nos hendenan na pecho, sigur semper nos ta habri pa e diskushonnan nesesario. Si, mi ta kere, mi ta kere, mi ta bai, mi ta bai sòru bo tin kontakto ku e kompania. Danki pa e entrevista, nos a kere di tin un afsprak ainda, bo ta kòrda? Si, si. Contesta mi WhatsApp. Ma, ma, ma promete besei, no mago ma haya mi hopi druk No worry. Ok, bon. Danki. Te kos bon, si. Um, Harry, bo te tras, nan mi ta mira ainda. Si, danki bo sosten. Henry, permiti mi hasi e cambio nan necesario ku mi tin ku hasi. Un rato asina aki den parti um, guayístico, pasobra mi a puru bai via Bluetooth awe, pero mi no a logra ainda. Ya mende nos tin ku bai waya un tiki mas. Pa nos hendenan. Lo bo ta mira ginanan ta e bista despues di Rijksminister a topi bia hopi excursie tumando lugar. Um, tanto Hopi, muchanan school hopi corto, tanto Javier. extranheronan ta bini aki. Bo ta entende mi? Sí, mi tabata ba- ta bastante corto, no? Sí, e tabata bastante korto, hopi lié i mi ta kere ku e situashon di Ukraina aki a pisa sigur. I manera mi a bisa ayera, pero mi ta bisa ku eigenlijk no no bai tene statement mes, dus mi ta kere a tenele korto pa duna nos e statement aki, anto sigui ku próksimo reunionnan ku ta ku ta basá riba Ukraina, no? Bon por bon por deskartá ku Pero, esei ta pero loke mi ta, mi ta ta masha beniu. Pasa kiko ta bai sali over di e, e loke ku nan a trese dilanti gèfmenan. E e situacion di Ucraina ku tin repercusion pa rond mundo, no? Pa loke ta gasto, inflacion, etc. Paso no lubida, no? Aki nan sin conflicto mes ya e gasolina a subi caba. Bo ta komende? Cuando e conflicto pisa tera y na Kòrsou tambe, mi ta kere nos nos hopi na careda ku prijsnan, no? No, mi ta kere, mi ta kere bo tin dos kos, un diskushon eterno ku ta hasi mal uso di situashon pa lanta sierto prijsnan, esei bo no ta bai skap'ele, bo ta haña ku ta bai hasiele awor aki pa subi prijsnan drástikamente una bes bo papia di guera, bo no ta bai skapa e bida aki, pero tambe e ta un feit si ku ora bo ta den un situashon asina aki Prijsnan ta bai haltu mundialmente. Konsekuentemente nos mester ta pendiente i keda realístiko pa esaki tambe. Um, por laga mi permití un rato asina Harry paso mi tin ku mi tin ku kaba di adaptá si awor si mi ta kla. Kon bo a haña e kontenido mes di e e chefmennan? Ki ta mi señor Van Huffelen? No, ya, mi ta contento cu chefmen, nos chefmen, pasobra pa mi esei ta importante. Mi ta simpatisa hopi cu esun di Aruba, pero ami ke tende mi chefmen vocifera cos, nos direccion di Kòrsou, pa nos sa kiko ta pasando. El a papia algo sumamente realistico. El a papia algo sumamente realistico, cu mi ta kere ta hopi bon cu nan a karte aan cerca Seca e staatssecretaris ku ta e e loke ku tin den petto ku ta biniendo, ku ta e subida di prijsnan. I i di otro banda mester mester reformá uh, um, tur hende mester mester korta den 12% i mei. Anto ya, esei ta nifiká ku tur hende nan forsa di kompra ta kibrando, no? I kon ta bai um, um, reskatá e pide. Ta mas interesante pasá. Paso forsa di kompra tambe ta kaba e ora ei. Ta úniko na Kòrsou. Sí, esei ta, esei ta berdad. Awor, di otro manda, Hulanda ta conoci un pais cu, cu ta subsidia, que mi spera cu ora bini algo asina aki, bo ta bay saca un caminda na nan ta bay, nan ta bay crea un subsidio, un algo pa duna e sosten. Anto Kòrsou no tin e sosten ei. Kòrsou no tin No, no. espacio ei pa crea cos Sí, ei. no, Te no, menti no, e ta, no. e ta un situacion. Hopi ferfelu. Anto, Javier, mi ta kita bo palabra, pero e loke ku nos ta mirando último tempunan, nos ta mirando esnan ku ta riku ta birando mas riku, esnan pober ta birando muchu mas pober. Bo tin un grijs gebied hopi grandi meimei ei, ku algu ku den pasado nos no tabata tene. Anto ta algu ku nos mester bai tene hopi na kuenta, no? Ku nos ta improbesiendo nos pais, nos hendenan, forsa di kompra ta ba, hopi hende a perde trabou kaba, anto ta situashonnan difísil, no? Anto nos mester ban, einan nos mester ban ban hasi algu sigur. Ke men no wak obligashonnan di di gobièrnu so, pero wak tambe kon ta reskatá e forsa di kompra pa bo hendenan ménos prudiente. Sí, korekto. Korekto. Ba ba haña kontesta riba e pregunta ku mi a hasi nos Kevmin? No, mi ta mi mi no a verwagt ku lo mi haña e kontesta, pero wak Javier, ami ta bisa asina aki, mirando e akontesimentunan, mirando ku e prosesonan a kana último tempunan, no ta straña ami si ku E gabinete aktual no ke bai hasi nada ke kohe ta di tumé pa kita koe firmando uma pa sigui pa sigui goberná. Mi ta straña mi. Ami ami mi ta bisa un fuente bisa mi ku esei a tuma lugá anto mi ta komprendé ku e no por duna mi detayes di nan kombersashonnan één op één pero si pero e e asuntu di ku ta yama den tur reunion ei mi no sa Sinceramente ke ta asina pasobra ku nos tur sa ku e prome of di dos RMR mes ta lanta mester a lanta señor Pisas for di soño momento ei anto pa asina por a por a bai reuni ku ora ku Silvania tabata binana etcetera. Te men di Pero Javier por ta por ta tambe tin bo ta ku sali for di e punto di bista nan sa tampoco kiko nan mester renegosha no. Por ta tin esei tambe, no? Ja, ja. Si bo no tin e bon konosementu di e dokumento koho, ta kiko bo ta bai renegosha? Bo moneta, o na momento ku bo spet doorheen, ku bo sa ta kiko ta e voordelennan, kiko ta e nadelennan, inhoudelijk, na e momento ei bo por bisa, ah, bo sa, mi ke sa na lubida sierto kos, òf segun mi esaki falta. Bo nan ta suppose. Anto mi ta kere e kwachi ta igual un ora pa otro, na momento ku tur ta bewust di e koho i ki ke ku le tin momento. Si nan, pero nan ta suppose sa mihó ku nos, nan ta suppose si a split doorheen promé ku nos. Ey, laga mi permití mi despedí un rato asina aki di Tania i tambe Jordan. Ey, gai ki ta esun ku ta na bi imágennan di TVG Stress. Tania ta Manda pa noticia bo. No Jordan, te otro luna ku Dios ke Tania, nos ta nos ta mira otro. Tania pa mi ku ami no ta ya bolo. Preocupacionnan te riba mesa. E kiko? Si, e preocupacionnan te si. Om hende ta puntra ke e no ta ya bolo, pero ta bo mester te bo haña. Ta fe gentil. Bo mira hende yumbe? No, Harry, no. Ta kore pa mi. Sigur no. Harry, kora bon, e bomnan di mi no ta ole. Ey, bai laga bo sa. Bon, ami, ami ta bai ku mi sako aki. Mi sa di bo, ami ta bai ku mi sako. Ami ta hasi mi bestelling nan. E mi bisa ami, ma e sèt mi tende word aki. Ta hasi mi bestelling nan anto normalmente ta bin kai na kas, den mi kas aki nan ta bin kai na ex minister. Curaçao Exclusive ta e kompania ku Tania tin ku ta bende kosnan di nos dushi isla kome bolo prete ku sa ku Tania tin un pika no. E a di mi no ta kome nada na mi kas sin e pika aki. Nada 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 e pika ta gewoon magistral hopi dushi. Ban bek riba ban bek riba nos koho. Sí. Hasta ya mi tambe ku awe no a papia nada di dje, bo sa, mi ta kere ku. Bon, e no straña, bo sa di ku e no straña mi? Toevallig despues tabata papia ku e PR, ta ayera señora Van Heuvelen a yega bek for di for di e islanan. E ultimo isla tabata Sint Maarten, anto dje nan a bula bini bin Hulanda. Konsekuentemente bo tin ku bai tuma bo tempu ku bo tin pone alles op un rei di lokual ku a a tuma lugá, lokual ku bo a papia. Anto despues di un dia pa otro sinti ta keda e dia ta hopi kortiku pa bo bisa ok bo ta bai bo ta bai duna un deklarashon kaba di òf papia kaba di wajé i mi ta makiná ku durante di e bishitanan nan a lawa papia hopi riba koho na e islanan. Tur e gèfmennan tabata na na nan respektivo isla ta nifiká ku nan a kombersá sufisiente riba e koho lo mester tin un òf otro kaba pero bo ta mira si ku tin un tin un mi usa palabra skondementu tin un un kos ku ta wanta ainda pa splika en detayes riba koho. Ok, bo ta e prome minister mester a bin a bin pueblo kaba. Masha bia. kiko kiko e koho inhoudelijk tin den dje. Bisami, bisami parlamento tin ku tin ku lesa koho, tin ku wak unda tin punto, unda tin koma. Pero primer minister ta suppose di a wòrdu informá um, pa koho masha dia. Primer minister ta wòrdu aki. No, ya, a mi ta masha kouteloso pa duna opinion, so kada bes ku bo duna opinion ta manera kos ku ta ataká, bo ta ataká, anto kaminda ami no tin Mi no tin motibu di hasi esei, pero si mi ta haña ku mester bin un rueda di prensa kaminda bo ta komo komo minister president bo ta informá bo pueblo unda bo ta pará, unda bo ta bai i al final ta kiko bo ke logra. I huntu ku bo pueblo bo ta kanalisá e koho, bo ta mustra pueblo kiko bo a para p'e, ta dikon bo a para p'e, anto unda bo ke yega despues di seis aña. En adi ami ta konsiderando ku MFK, MFK no ta gobernando pa pueblo di pueblo ku pueblo, MFK ta gobernando pa nan mes, pasobra MFK no ta komunikando ku pueblo. E úniko minister ku ta komunikando ku pueblo um, tur kos ku e hasi ta Charles Cooper. Sobra tur delaster unu, anto mi ta te hasta bisa ku nan ta tene na Cooper, anto loop mee huntu ku Cooper. Manera ku bo tin un proyekto pa e lansa, bo ta haña tur pará, tur ta gana kaejo kuné. Nan ta tene mei kuné pa nan pa nan move. Sobra tur nan komunikasi ta nul koma nul, malisimo. Um, um, anto ami por bisa e parti komunikasi ei en detaye, pasobra ta mi mundu e ta. Mi no ta bai splika, pasobra tin algun di nan ku mi a bisa algun kos mes tambe um, resientemente. I nan PR mi a bisa algun kos ku tende kos ku asina ke no por. Tin ku hasi kambio, tin ku no hasi kambio, si ta keda na nan pa nan hasi eskoho, pero nan komunikashon, anto esaki ta bin kai bèk riba koho, ta nul komo nul. Dus for di komuniká ku pueblo, mi no a proba ku nan ta keda sin komuniká ku pueblo riba koho. Pero ami, ami ke duna nan for de benefit of the doubt, voorbeeld van de twijfel, dikon pasobra mi ta bisa wak, nan ta un gobièrnu nobo kisas e vasto eksperensia pa maneho, pa maneha, nan no tin ni ainda kisas e informashon inhoudelijk di koho. Nan no mete toreno ainda ke men mi ta spera den próksimo Adi Nacional te bai 75 aña otro aña. Tambe bo tin rason, pero nog maar voor van de twijfel. Um, mi ta spera den próksimo dianan nan presentá hunto ku pueblo i i wak forma un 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 union dor di trese dilanti kiko bo ta para p'e unda nos ta bayendo. Anto nami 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 duna nan un konseho aki nan. No bini ku un kultura manera semper di bin akusá ku nos a kana dilanti òf nos ta ke kiko e hendenan manera manera den e e e entrevista ku minister presidente tabata tin ku Neftali Leito di TVG tres um òf ku Obie tambe ta tin nan di Tele Kòrsou. El a bin bisa ku ta prensa a prensa ta prensa dit anto al final e e pregunta mes ku nan hasi el di intimidashon E no a contestela. El a bay mey zwaai keda sin contesta e pregunta. Ke men no bin cu e e actitudnan ey, pasobra no ta bay yuda cu nada. Hopi hende, hopi hende ta ta huzga den riba medionan social, tur hende tin nan opinion, pero mi ta puntra mi mes, mi ta gusta verplaatsa mi mes den un persona. Ami como un LBD nei, ser yamá pa bai den Forti, pa sinta papia ku dos minister ku tin e poder pa firma mi ontslag. Papi, dei mi e loke ka pasa, mi tin ku pone un banda, mi tin hipotek, mi tin, mi tin kas pa paga, mi tin auto pa paga, mi tin yu pa manda skol. Bo ta Mi ta kere kobra, mi ta kobra tur dia, mi ta kobra tur dia, mi ocho ora di trabou, tur ora ku bo traha despues, algun di nan ta na 150 euro of 150% extra, sobrando 250% extra. Un LBD, un LBD ta bai kas, esnan ku ta proteha minister ta bai kas entre 300 pa 400 lo sigur pa dia um, di trabou. Ke mene mi ta komprende e e e e movishonnan aki completamente. Sí, sí, ami komprende. Wak ku bo ta bai, bo ta wòrdu representá pa bo abogado, bo tin un sindikalista den bo banda ku abo ta keda kende ta papia pa bo, bo ta bo so ruman den den Cueva di Leon. Ku tur respet, ami tambe lo aktua mesun kos, pasobra lo mi a kis eieren for mi geld. Mi tambe lo kis pa mi famia, pa mi por kria mi famia i no bai un guera kuminsá Ami ku lo di kita antemano lo mi pèrdè. I men ku tur respet, Awor e laga kos si nos bai asina, Sí. ya, Laga laga nos bai no asina. antisipá, laga nos no antisipá di bo programa di djadumingu awor den den analisando. Pa mi nos tin mas espasio pa nos por duna e opinionnan di nos kada unu. Anto Sí, asina ei, ta klaar um, koyo. So ma ripará sí. ku hopi bia ku bo ta duna opinion, bo ta e pariente sali, bini Sí, sí, ku sí, kos ta yen bira. opinion adverso. Ayer un Sí. minister sali bisa mi, ah, bo koy, e kos ta kuadra, ba topa nan sinku bia ke minister. Nunka mi mira nada pasa. Abo mi ta ngani bisé, mi Ah, amigo. Un, um, nan tin gobierno tin 200 dia sintá. Anto e sobra um, 295 dianan. Bo ta tempo, bo sa kiko pasa. No, ba topa nan cinco dia, cuanto, con rato, con largo bo tabata hunto cu nan? Un hora, dos hora. Ey, no lubida e prome potret, no lubida e prome potret di, di Silvania cu Pek, nan dos den lugar bowling cu lenga afo, cu, cu beter den man. Ta e model ey nos a cuminsa riba dje, que e, e, e hungamento di comedia aki, ami no ta comprende di unda ta bin, pero laga nos lag'e numa. Ey, ban ban finalisá riba riba e e punto di awe mes ku tabata Rijksministerraad. Mi ta kontento di e komishon ku minister di Aruba. Basta basta mi bisa e aspekto sosial ke tin ke den su den su kontestanan. Nos ku invit'é den programa, Javier. Si, esei ta esei ta esei ta lokual ke el a bisa mi. So e invitashon ta ei kaba, e tin ku djis na mi e e fecha awor aki pa nos pone el aki. Asina nos tene lo bo tende. Tanto mas ku klaro e punto di 12.5% di Aruba ei ku tabata riba mesa mes awe a keda di ske pone un banda na mi bisa sini awe. Dus bo ta bisa ya bo tin ku mantene un ratu mas segun negoshonnan ta bai ku lokual ku tin riba mesa aktualmente. Andy mi ta be keda te kinanan. Sí, mi tambe, hermano. Mi, mi koroso na awor aki. Danki pa bo esfuerso. Mi ta kere nos nos seguidornan ta hopi contento cu bo pa esfuerso cu bo ta haci. Ora bon, te fe ayer bo a sali pa bo yega Den Haag. Mende no ta mas cerca mes. Unda bo ta biba. Bo a comprende? To Awor aki mi ta bai move back. Mi ta move back, mi ta spera no tin fila pa nos por yega casa tempo. Pero sí. Prome cu tur cos nos ta testa ki rato cu nos um, polisnan cu te bai tin mañan cu Dios kere un programa, nos haci un test cu nan. Ora sí. cu nos cabe haci test cu nan, nos ta bai tin shetor, um, no, Luigi van Eyten, um, basta nos ke. Anto despues di esei ocho nos ta bai tin Kings of Hits awe nochi. Um, nos ta bai kombersá ku esnan ku ta kompositá, e kompositornan den e kaso aki, e kingnan di e hitnan di último añanan aki den e género di Aruba, Boneiru, Kòrsou. Ey, Andy, danki. Ey, hermano, mi ta desea bo un bon kaminda. Mi ta spera bo ta yega kas sikiera promé ku shete ora i meinta. Den nòmber di Dios. Den nòmber di Dios. Den nòmber di Dios. Bon bon, si. Chao. Feliz dia. Doei.